Ning be·en bimangrangkode on·kange ka·sapanabe, an·tangtangni mar bosturangkode on·kangede ka·sapanabe. Na·songkode spoil ka·emingbani, tikse gado petpet emingbani, bisongde break up ka·e kata dakaigen, gipinrangko mikcha dapdape roaigen. Unigimin da dakamabo, da·ororoni pante bi·sarangde kato ta·rakmiting, silo gitchakmiting, gangba gangrakmiting inggipa gita dakaia. Aganora badi angni hakon. Unigimin da maiba pabo gisik rakbone. We A·chik chadambe me·chikrangna andake aganatna sikenga mo, iako uiatna sikenga. Unigimin ong·a ong·ja nibo, na·songba an·tangtangba check ka·e nibo, aro mikcha gitcham donggiparangba, gital gital mikchataia dakgiparangba, an·tangtangni be·en bimangko on·ede da ka·sa dakabo. Maiba mingde ne, ra·nakgipade ra·aigen, ra·gijagipade ra·ja, ian mama tanga datang dakgiparang sing·e on·jolako, ra·ebo ong·jaode, ong·jaode, indake mikchamiting ka·samiting an·tangtangni be·en bimangko spoil ka·ede da mikcha ka·sa dakabo. Unigimin ian na·songna mikrakataniko anga aganatenga, ku·patengatenga mo. Ia neng·minjade tol·ede aganjane. Mitela na·simangni ia video-ko chakchike nianina. Nisoenggipa sakantikon mitela. Sakantikon bye bye.